An enger Kommissiounssitzung hat de sozialistesche Wirtschaftsminister Franz Fayot gesot, datt weider misst an de Gesondheetssystem investéiert ginn. Dat kanne mär als adr nëmme begréissen. Mee et muss ee sech d'Fro stellen, Wouduercher ass dann dëse Gesondheetssystem nik esou gutt opgestallt? Do muss ee wassen, datt zanter dem Joer 2004 an successiv sozialistesch Gesondheetsministeren zum Beispill d'Zahl van de Spidolsbetter permanent erafgesat, trotzdeem datt mer eng Bevëlkerungsexplosioun haten. Zum Beispill wéi d'Gesetz gestëmmt ginn ass am Joer 2018, hate mir hei am Land 4,77 Better pro 1.000 Awaner. Eis däitsch Noperen, wann een dat wëllt vergläichen, haten awer 8,13 Better op 1.000 Awaner. Mat dësem Gesetzesvirschlag proposéiert d'ADR, de Plaffong fir d'Zahl van de Spidolsbetter ganz ze sträichen. Grad de Coronavirus hat äis virun Aue gefouert, wéi fragil eis Volleksgesondheet ka sinn. Mer ha geléiert, datt eist ganzt Land méier muss agepasst ginn duerch d'Situatioun an enger Pandemie oder och aner Saachen. D'Anzahl vun de Spidolsbetter soll duerfir ëmmer erëm un déi sanitär Moossnamen agepasst ginn an och an de Bevëlkerungswaastum. An et soll ee sech och iwwerleeën, ob een nit eng Struktur opbaut, wou ee ka Reservebetter zur Verfügung stellen allzäit.